Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 masaanĩ ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee twamba ũkũnengelea maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kwasya ona Ruto etya ũekeo ndwĩĩtĩkĩlwa, Wetangula aimũtũla mũtĩ kwa kũvuĩa ũteti wa kĩmbaĩ. Kindiki kũkũlya Akenya maikalike mũteonĩ wa ũteti wa mũaanĩko. Mũyumbe wa Yatta Basil kũtũlwa mũtĩ kwa kũkenga ene nthĩ kũkonĩa ũseũvya wa malelũ kĩlĩonĩ mbunge kyake. Na MCA wa Tala kũkũlya makundi ma mĩkovo maeke ũtavĩa ene nthĩ malĩ yoo mate na ũthei wa koti. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩlĩlya ĩtina wa President William Ruto kwĩtya ũekeo amũika ma Gen Z, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aineena kũũya Gatunyu Gatanga, kauntinĩ ya Murang'a, nĩwasya mayĩsa kwĩtĩkĩlwa ũekeo kwĩ Akenya, na mũno mũika wa Gen Z, na ala maũmĩie mũno maitongoesya mĩatĩanĩo ya kũleana na Finance Bill. Nake spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwamũtũla mũtĩ Gachagua kwa kĩla waweta kũtwaĩĩsya ũteti wa mũaanĩko kĩtuminĩ kya kwĩyĩuna we mwene. Aineenea sukulunĩ wa PAG Machongo kĩlĩonĩ mbunge kya Bomachoge Chache, Wetangula nĩwavũthĩĩsya Gachagua kwa kũtwaĩĩsya mũvango wa kambeini, na ũla waweta ta wa kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo. To our children, if there is any misstep, we apologize. Gachagua ndeũnoa kũendeea kũmũvũa Mũsumbĩ William Ruto vaa akĩtinĩa ĩtambya yake ya kwĩtya ũekeo Akenya, akĩweta kana ve na imwe itaekeka. Sasa wewe William Ruto, umeua watoto wetu. Sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi, uongee na hawa, uombe hawa msamaha. Na ukubali uliwaua. Usiseme ati if. Kwa hivyo, mambo ya damu ya Gen Z, tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua? Si mnajua vile alifanya Kiambaa? Tukakusamehea, tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Gachagua, na ũla wethaa akĩthiũũka kũya kauntinĩ ya Murang'a, nĩwaendeea na kũelesya kana ayumbe amwe na ala wameta avũthani ma mbaĩ ya Kĩĩmanĩ maikasyoka ivĩlanĩ mwaka wa 2027. Tukifukuza Ruto, tufukuze wasaliti. Msaliti ya Gatundu North anaitwa nani? Msaliti ya Gatundu North anaitwa nani? Msaliti aende asiende? Msaliti aende asiende? Wewe msaliti wa Gatundu North, kazi yako ni kuuza hii jamii yetu kwa William Ruto. Unaenda kuchukua pesa kidogo na kuuza hawa kina mama, na kuuza wazee, na kuuza watoto. Mahospitali hakuna dawa, shule zimesimama, watoto wa university wako nyumbani. Ruto ameharibu kazi, wewe unaenda kushughulikia tumbo yako na kuambia hii watu wafuate Ruto. Mnaweza fuata Ruto nyinyi? Kũye Bomachoge, sukulunĩ wa PAG Secondary, kyathĩnĩ kya mũvothi, nĩvo spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula watũmĩe ĩvuso yĩĩ kũmũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta siasa sya mũaanĩko na sya kĩmbaĩ. Wetangula nĩwaweta kana Gachagua ndesa ũtw'ĩka mũsumbĩ nũndũ ethiũũka ngalĩkonĩ ya Mount Kenya yoka, nĩwamwenda aeke kũtwaĩĩsya siasa sya kĩmbaĩ na mũaanĩko. Si uadui. Siasa haiendeshwi kwa fitina na matusi. And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka mlima, lunch mlima, jioni mlima, unaota mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka mlima Elgon tutasema nini? Wale wa milima, milima ya Kisii hapa mtasema nini? Wale wa milima ya Homa hapa Homa Bay watasema nini? Lazima tu preach the unity of our country. Kama Mkenya yeyote popote alipo, lazima tumupe nafasi kujivunia kuwa Mkenya, kuliko kujifanya ati sisi ndio superior. There is no superior community in this country. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ ayumbe ala eatĩanĩa namo, ta mũyumbe Silvanus Osoro. Mnaambia aje yule mtu ya Wamunyoro? Mnaambia aje Wamunyoro? Mnaambia aje Wamunyoro? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Because you cannot be moving around the country alafu unaambia sisi ati kwamba 2027 kutakuwa na vita Kenya hii. Sisi kama jamii ya Mkisii hatutaki vita, kwa sababu tuko kila mahali Kenya mzima. Ukileta vita utaharibu. Hatutaki vita. In any case, hauna capacity ya kupanga vita anyway. Wewe unatisha nani? Unakaa kijiji moja, unatishia nani vita? Tunakuambia ushindwe. Wewe ndio mtu ambaye wakati ulikuwa na power ya deputy president, haukutafuta nafasi ukuje hapa Bomachoge, haukukuja hata uchangie kanisa moja. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwakũlya Akenya mavũthĩĩsye ũteti wa mũaanĩko, aikany'a ala meũkitanĩthya mbaĩ na kũkwata mbau ũteti wa kĩmbaĩ kwĩyĩuna mo ene. Aineenea Kibirichia kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri, kauntinĩ ya Meru, Kindiki nĩwathingĩlĩĩla vata wa mũuo, ũũmwe na ngwatanĩo ya nthĩ ta ituĩ syĩ kĩtumi nthĩ ya Kenya sya kũete maendeeo. Nĩwaelesya kana mbaĩ nĩsyĩthĩĩtwe vo, na Akenya nĩmaĩlĩte kumanwa na kũtata kũkitanĩthya kĩkundi kĩmwe na kĩla kĩngĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki ndaneena ĩvindanĩ ya kũnengane ũtw'ĩko kana empowerment kĩlĩonĩ mbunge kya Buuri kĩla kĩ kauntinĩ ya Meru. Tuendelee, tusiendelee jameni? Tuendelee na kazi ya kusaidia wanabiashara wetu. Nĩwakũlya Akenya maiketĩkĩle kwaanw'a vanini namo maateti ala waweta ta maendee na ũvuĩa waanĩko katĩ wa ene nthĩ na kũmalulutĩkya maendee kwaanĩka kĩ-mbaĩ. Hii serikali imesema hatutakubali tena vijana wetu wawe wanatumika na wanasiasa ati kupewa pesa kidogo wapigie wapinzani wao kelele. Lazima tuwatafutie kazi, na ile kazi tunatafuta, kuna kazi ambayo already tunatafuta kupitia affordable housing program, kupitia market construction program, lakini kuna kazi zingine ambazo ziko mtandaoni, ndio tunatengeneza ICT hub ama laboratory ya kompyuta ili tuweke kompyuta ya serikali, internet ya serikali, vijana waitumie for free kufanya e-commerce na kufanya biashara na kufanya kazi za kimitandao. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ Kĩmani Ichung'wah, ũla waelesya kana Akenya mayĩsa kwĩtĩkĩla kũkwata mbau siasa sya kĩ-mbaĩ, nĩmekũendeea kũkwata mbau silikalĩ nĩ kenda kũkwata mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. We will not allow a group of disgruntled leaders who have no vision, who have no agenda for Kenya to incite an intergenerational divide in our country and weaponize one generation of our young people against other Kenyans. Wamejaribu kugawanya watu na ukabila, imewashinda, sababu Wakenya wamesema ukabila haiwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie, Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana, na wasijaribu kutumia vijana wetu, sababu wao hawana agenda, kutumia vijana kuleta mambo ya vurugu Kenya. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla maseso ta aya ma kũnengane ũtethyo kwa amũika, o ũndũ ũmwe na ndambũka syĩ kĩvathũkany'o sya atongoi silikalĩnĩ, syendee na ũvũthĩĩw'a nĩ amwe ma atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei. Kuna hii maneno, huyu Mr. Yes Sir anatumwa na shilingi milioni 10 ya kuhonga wamama, ya kuhonga bodaboda. Nyinyi wamama na bodaboda, hiyo pesa mkule. Hatuwezi zika ndovu ikiwa na pembe. Nĩguo? Njogu ndwathikwa na mĩguongo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, James Mwanthi Mũũnda, mũteti ungu wa kyama kya Wiper kuma Likoni Mombasa, nĩwaumya wĩtano kwĩ Akenya meyũmbany'e ũndũ vaĩlĩte kũsenzya maũndũ ma ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 na kũĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyenũka. Nĩwaelesya kana silikalĩ ĩla yĩvo yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kĩthũi na ũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte sya kũteka nyara ene nthĩ, o vamwe na atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩkwĩthĩwa nĩyĩemetwe kũmathũkũma Akenya ũndũ ũla vaĩlĩte. Nĩwaweta kana Akenya nĩmaĩlĩte kũsalukya na kũnyuva ndongoi ĩla ĩkũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na James Mwanthi Mũũnda nĩ kana ũtongoi ũla wĩvo wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũikũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, ĩndĩ nĩ kũmavinyĩĩa na kũtũmĩa vinya vala wooneka ĩkonĩa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara kwĩthĩwa syĩtwaĩĩsw'a nĩ silikalĩ kavindanĩ kala ene nthĩ amwe na ateti ngalĩko ya ũlei maiyumĩlya kũmĩkosoa. Kwĩanana na ũtongoi ũla twĩ naw'o yu, nĩ ta twĩ na ũtongoi wa dictatorship, wa kwenda kũcontrol kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩngwĩw'a kwasya kana maũndũ ala maendee, o na ma abductions, ve maũndũ amwe matonya kũendeea katika nyũmba yaku, ũkesa kwĩthĩa ndwamba kwĩthĩa ũte aware. Ĩ mini abductions sikiendeea, o na serikali nayo, ovisi wa serikali ũla mũnene nĩwĩsĩ nĩ kyaũ kĩla kĩendee. Na ngĩw'a kwasya kana ethĩwa nĩvatonyeka, ve na vata wa andũ ala manengetwe responsibilities malekw'e mathũkũme kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, mate kũcontroliwa. Nĩkwĩsa kwĩthĩwa ethĩwa nĩwanenge mũndũ nafasi kana responsibility, na nĩũendee kũmũcontrol, ĩmini kana mũndũ ũsu ndethũkũma independently kana na akili yake, akathũkũmaa na akili yaku. Mwanthi yu nũkũweta kana ve na vata wa ene nthĩ ma Kenya kũsalukya na kũsenzya ũtongoi ũla wĩvo na kũnyuva ndongoi ila syĩyumĩte kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, vala yu ĩngĩ wonekaa yumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ kwosa mũũli wa silikalĩ kana public seal, na ĩla ũkũweta kana yu nĩvatonyeka kwĩthwa ĩitũmĩka naĩ na kũvĩtũkĩthya syĩndũ itatonya kũmatethya ene nthĩ ma Kenya. Mũũri wa silikalĩ kĩsheria kwanana na Attorney General's Act, section 28, yaasya, Attorney General nĩwe custodian wa government seal kana mũũri wa silikalĩ. Na ethĩwa mũũri wa silikalĩ nũkumw'a katika ofisi ya Attorney General, ku nĩ kwonany'a kana silikalĩ kana state office ndĩ na imani na andũ ala mayo ĩnyuvĩte, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩyeethĩa ĩ custodians ma syĩndũ ila sya silikalĩ imaelekele. Ku nĩ kwonany'a kana ona kĩndũ ta checkbook ya ministry fulani nĩtonya kwoswa ĩkatwawa katika kyaũ, katika State House, nĩ kana wĩse kwĩthĩa transactions kana maũndũ fulani makĩkĩka katika maovisi asu, wĩse kwĩthĩa no mpaka state ĩse kwĩthĩa nĩyanengane nyaũ, nĩyanengane rusa. Ĩĩ nĩ nzĩa ya kwenda kũcontrol activities sya silikalĩ. Yu nĩwakũlya mĩvĩa yonthe ya kĩsilikalĩ kũnengwa mwanya kũthũkũma wĩa wayo vate na isiĩi kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Itengo sya security nĩsyaĩlĩte kwĩthĩa syĩ na uwazi, nĩkwĩthĩwa andũ ma Kenya yu nĩmethĩiwe mate na imani na itengo sya kĩ-security. Yu andũ ma Kenya nĩmolalamĩka nũndũ wa serikali, na ataĩlĩte kũmanya atĩ ona ĩvinda ĩla mũndũ ũkwĩtwa Robert Ouko wa abductiwe na athi ooawa, serikali nĩyaumisye ripoti yasya kana nĩwe weekyomie, o ĩla twĩsĩ kana serikali nĩyaũsikie kwa maũndũ asu. Kwoou nĩngwĩw'a kwasya atĩ itengo sya serikali ikyũngama na kwasya kana mũndũ fulani nĩwe wĩtekie nyara we mwene, mwananchi wa kawaida kwaamini vethĩa ve na vinya. Nĩngũkũlasya wĩse kwĩthĩwa andũ ma Kenya nĩmanengwa uhakikisho na serikali nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩmaishi kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, MCA wa wodi ya Ndalani Francis Kyalo Kitaka nĩwatũla mũtĩ mũmbunge wa Yatta Robert Basil kwa kĩla ũkũweta ta kũkenga ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti. Kitaka eweta Basil anakengie ene nthĩ kũkonya lelũ wa Mbembanĩ kũthi Kithiolo na ũla wa kwa Wanzilũ kũthi Ĩangũnĩ. Kwa ũneeni wake wa kana lelũ ũyũ nĩ wa silikalĩ ya kaunti, Kitaka aiweta kana lelũ ũyũ kuma tene wĩthĩĩtwe ungu wa KeRRA. Maineenea sokonĩ wa Kĩvingonĩ kavindanĩ kala meĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũtema lelũ wa kuma Matuu kũthi Ekalakala, e mũamba na MCA wa Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi, nake nĩwamenda ambunge kũeka kwelelekya mawĩa ala makonetw'e kana mamakonetye kwĩ silikalĩ wa kaunti. Aya nĩmamenda atongoi kwia ũteti na maendeeo kĩthiminĩ nĩkwĩthĩwa kĩla mwanya wa ũtongoi nĩwaĩlĩte kwonekana maendeeo maw'o. Ben Mũsowe na maũvoo. Aineena e mũamba na MCA wa Ekalakala Steve Mwanthi kavindanĩ ka kũtema lelũ wa Matuu kũthi Ekalakala kĩsionĩ kya Kĩvingonĩ, Kitaka nĩwaweta mũmbunge Basil nthĩnĩ wa ndambũka yake kĩsionĩ kĩĩ mĩthenyanĩ mĩvũthũ mĩvĩtũku ta ũnatavisye ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kana lelũ wa kuma Mbembanĩ kũthi Kĩthyolo na ũla wa kwa Wanzilũ kũthi Ĩangũnĩ, kana malelũ aya me ungu wa silikalĩ ya kaunti. Ĩndĩ MCA Kitaka eweta lelũ ũyũ kuma tene ta wĩthĩĩtwe ungu wa KeRRA. Mheshimiwa anaĩ vaa, amwĩa ĩso, amwĩa lelũ wa kuma vaa ya Mbembanĩ kũthi Kĩthyolo nĩ wa Mheshimiwa Kitaka. Ane wa MCA, nĩ MCA ũngĩ ndalani ya Kitaka. Naw'o lelũ ũsu nĩ wa KeRRA myaka kuma ona atanalika kĩvĩlanĩ. Tiendaa kũlya atĩ, before ũtanambasya lelũ wĩ wa Kitaka, naitũ twĩ na mathangũ na twĩ na mavuku. Kwĩ ĩtina, nalika kĩvĩlanĩ, ninyie natemie lelũ ũsu. Nĩw'o kana tiw'o? Natema kuma vu mbika Kĩthio. O maĩle kwĩtha matemie, nũndũ mekĩtwe mbesa. Kitaka eweta akũni ma kula nĩ oĩ mũno, na nĩmesĩ kũvathũkany'a malelũ ma kaunti na ala ma silikalĩ ya katĩ. Atongoi ala twĩ namo mambo manya kana ũmũnthĩ ũũ andũ ala tũtongoesye nĩ andũ oĩ. Yes. Na nĩ andũ informed. Meũmanya syĩndũ ila sya county government na national government. Lelũ wa Mbembanĩ kũthi Kĩthyolo nĩ wa KeRRA. Na myaka yĩ navu ĩtina, no twĩsa ũvika ĩvinda ya siasa, kana ĩvinda ya ũkũlany'a makũlyo, tũtavw'e ĩ. Syo ila syĩkĩawa kĩla mwaka inaendaa va? Inaendaa va? Lelũ wa kuma vaa kwa Wanzilũ kũthi Ndalanĩ laminĩ vaa ya stage nĩ wa KeRRA. Ũũ wa Ĩangũnĩ. Ũsu wa Ĩangũnĩ. Na nĩ na information kana mũnei we wa MCA. O ĩngĩ, Kitaka nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte kweteela ĩvinda ya siasa yĩvike, na ene nthĩ makaamũa, na ũteti wa ũvũngũ ũkooneka methonĩ. Ũvũngũ wĩ tũlũlũ tũkuvĩ. Ĩna ũmũtangaasĩa ĩvinda no yĩendete. Kĩla mũndũ atethye wĩa wĩva? Wake. Ũla wake. Na ĩvinda yavika, maũvũngũ ala twovee nĩ maingĩ. Tĩkathasya andũnĩ. Nĩ kenda kĩla mũndũ amanye ũla ũngamĩle ũw'onĩ na ũla ũngamĩle kyaũ? Ũvũngũnĩ. Ũkw'o ndwona ve andũ menda ũvuĩa mbaĩ nthũku vaya Masaku kwitũ. Tiasya mwĩw'ĩte kĩnene? Nĩtwĩw'ĩte. Na vai ndĩi, ũmũnthĩ ũũ tĩkaamũka na mheshimiwa, na aheshimiwa ala angĩ tĩ support ya silikalĩ, tĩkatw'ĩka takũnza ngũmi tambĩĩe ũkita na ngavana witũ Wavinya wa Ndeti. Isio sitũ isu nĩsyo nyeki na isyo ikaũmĩa. Nake MCA wa Ekalakala Stephen Nzue Mwanthi nĩwamenda ambunge kũeka kwelekelya mawĩa ala mamakonetye kwĩ silikalĩ wa kaunti. Tai wĩw'a mheshimiwa ayũkĩla yasya lelũ syonthe manengie ma MCA. In fact, nĩnyenda kũla andũ maitũ mew'ĩe kaunti tei. Counties zinengetwe 10% ya national budget. 10%. Na tinengetwe 10%, ona enyu mwĩsĩ ĩla mwambĩĩsye ndoma kũkwata syĩndũ mũkũlasya o ĩ county. Tĩna 10%. Yu aheshimiwa me ĩũlũ mambĩĩsye ũkĩa wĩa woo. O kĩla kĩndũ mayasya kya county. Na nĩ no kwĩsa ũbidi tĩsilye ta andũ na tũyĩkũlye, yo ithyĩ wendi witũ nata? Tĩĩkĩa ũũ, ũla ũnũkwĩsa kwĩka maũndũ ala tĩkwenda. Nĩngĩ yu tũkasya syĩndũ syonthe nĩsyanganie, syĩndũ syonthe nĩsyanganie, we naku we akwĩthaa wĩ wĩva? Tiomba ko kĩla ballot takũnie tĩkonaa wĩa wayo. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwamenda atongoi kwia ũteti na maendeeo kĩthiminĩ, nĩkwĩtha kĩla mwanya wa ũtongoi nĩwaĩle kwoneka maendeeo maw'o kũla kwĩ mwene nthĩ nthĩnĩ wa isio. Mheshimiwa, neew'a makũlya lelũ wa kwa kũthĩwa kwa Mũlĩnga, na neew'a nũmasoti, na imekĩa kĩw'ũ na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Syĩndũ isu syachivika kana twĩkwata nũndũ wa kũthũkũma na ũla ũkwete kĩnandũ. Kana ti ũw'o? Yes. Yu keka nĩ kũteta tĩtetaa lelũ no ũtemwa kweli? Aiye. Yu twomba katĩthe vakuvĩ na silikalĩ nĩ kenda nenyu mũtonya ũkwata syĩndũ. Nĩ kenda andũ maitũ matonya ũkwata maendeeo. No mpaka tĩmbe vakuvĩ na silikalĩ wa mamba. Wĩthĩe isio sitũ nĩsyakwata syĩndũ. Saa ingĩ ũteti no mũseo kũteta, lakini no mpaka ũkabalance saa, wĩteta saa siana na wĩthe ũitetea kyaũ. Ũkamantha nzĩa ya ũtetheesya andũ maku. Nũndũ ona ngateta myaka 5 na mũilye ũkwata maendeeo, inamũtethya ake? Hakuna. Hakuna. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Mũsaũ, twambe kũthi ũthũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ, New Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post kũthengeanĩa na Total Petrol Station lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 5 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 6 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723 152 515, 0723 152 515, kana 0759 006 207, 0759 006 207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩtwasokethya na nĩnaũthokya. MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makundi manini ma mĩkovo kana microfinance ala methĩĩtwe mainyamasya ene nthĩ kana kũmatavĩa malĩ yoo vate mĩtalatala. Ndaka aweta kana vai malĩ ya mwene nthĩ yaĩlĩte kwoswa kana kũtavwa vate mwamũlo wa koti, na makundi ala matavĩte malĩ ene kũya Tala nĩmaĩlĩte kũtũnga mĩtũkĩ vyũ na kũatĩĩa mĩtalatala ya koti. Aneena kĩĩ ĩtina wa kũkomana na syana kana amũika ala matolokile mĩsyĩnĩ kwoo kumanwa na mathĩna kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũmatetheesya kũlika mũvangonĩ wa MYS ungu wa silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ nĩ kana kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o. Boni Mũtisye na maũvoo. Jackson Ndaka aelesya kana mbunge ya kaũndi ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthisye mĩao kana mĩtalatala yaĩlĩte kũatĩĩwa nĩ makundi ala meũnenga ene nthĩ mĩkovo, na vai ũla ona ũmwe ala meũnengane mĩkovo ĩno makethĩwa maitũla mĩao na kũvinyĩĩa ene nthĩ. Kũũ nĩtwĩthĩiwe na microfinance mbingĩ mũno. Ingĩ nĩ briefcase ite maovisi, me move from one street to another. Na ta mbunge ya Masakũ, nĩtweethĩiwe twavĩtũkĩthya some rules, na ti vo, ona twaĩle ĩtha tũimanenga license, but tũbendeaa wĩsa ĩthĩa andũ maitũ ma biashara no makwata o vandũ matonya kwosa loans. Kuma ũmũnthĩ, mũndũ wĩsĩ nĩ mwene microfinance, kana nĩ agent wa mwene microfinance, nesa kwĩw'a kana wĩasya nũũtavĩa mũndũ, ĩtha wĩsĩ ĩ license, ninyie mũndũ wa mbee kwĩtha ndyĩsĩa. Ndikesa ĩw'a mũndũ wa biashara ũkũnengwa threats sya kwĩwa nũkũtavĩwa. Vainengane mĩthenya 7 kwa ala mosete malĩ ya mwene nthĩ ũvathũkanu na mĩao mamĩtũnge, ĩweta kana no nginya matĩĩe mĩtalatala kana mwamũlo wa koti ĩla meũtava ene nthĩ ala maũngamĩtye kana maleete kũĩva ilovia syoo. Ndũkotavĩa mũndũ waĩle kũka wĩna court order. Na ũla ũkũka kwaku avavotite nĩ ũkĩte kũũtavĩa, etha akwete court order. Na ndinengana stern warning. Na mũndũ w'onthe wĩsĩ ena microfinance watavĩie mũndũ kĩndũ na wĩiĩte nyũmba kana ovisinĩ kwake, na anengane ultimum ya mĩthenya 7 kĩtũngwe. Nũndũ syĩndũ isu syonthe mwosie vate court order, and this is not a banana republic. Vala mũndũ ũkaamũkaa kwakya akeka ũndũ ũkwenda. Na ũla kĩndũ kyake kĩema kũtũngwa, a report to my office. Nĩ kenda twose stern action to this microfinance. O ta ũu nĩwamakũlya na mwene maviasala kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mĩtalatala na kũtũnga ilovia ũndũ meew'ana na ene mĩkovo, vate kũthĩnany'a ateo nĩ kana maikavinyĩĩwe kana mĩao kũtũlwa ĩla meũtũnga ilovia ithi. Naku ũkwosa mbesa, ĩtha wĩna financial discipline. Woosa mbesa sya kuma microfinance, waĩle ũmanya nĩmwakwatĩanĩa, na ũikwatĩanĩa namo, na ũkĩĩva ũndũ mwavangie. Naku mũndũ wa microfinance ndũka violate mĩao. Akomanĩte na amũika kana syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati na ala matolokile kumana na mathĩna kĩvathũkany'o, nĩwakũlya asyai kũĩkĩĩthya kana nĩmaea amanyĩw'a na mĩtalatala mĩseo vate kũmathĩny'a kana kũvĩta mĩvaka. Ĩweta kana onthe matolokile mĩsyĩ nĩmethĩwa mainewa ũtethyo, na mũno mũno kũkwatwa mbau kũlika mũvangonĩ wa MS wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, makwate maũtw'ĩka kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya kũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle. No ũmũnthĩ syana ila syateĩnĩte myaka 18 syĩ o vaa sokonĩ. Ũmũnthĩ nĩtwambĩĩe exercise mose ivandĩ, na ndi appeal, syana isu nĩsyo twĩtha syĩ sya mbee syĩ Machakos Youth Service nĩ kenda itrainiwe na inengwe o kĩndũ. Na nũndũ nĩkwatya ũsu nĩw'o wendi wa gavana Wavinya, wĩsa ĩthĩa mũndũ ũla wa nthĩ nĩwookĩlw'a eanana na mũndũ ũla ũngĩ. Syana ii mbingĩ ũkwona vaa streetinĩ, ĩyoo nĩtwĩ na mũthenya mũseo. Twashare nasyo ndeto mbingĩ, na tweethĩa mbingĩ sikĩte kũvũwa. Kũya ndũanĩ, amwaitũ na anau nĩmũũkũna syana mũno, ũkethĩa kana kekilya kalikana kaũla kakwatie ĩyoo, kayumaala kaikĩtoka kwĩvitha kũu sokonĩ. Amba ĩkala nthĩ na kana, nĩ mwĩsĩ mũika ũũ twĩ naw'o ndũvw'aa. Amba ĩkala nthĩ na kana, mũkwatĩanĩe, na ũisisya, ndũkakũne kana ũkalũngĩlĩĩlye kũu kĩthekanĩ. Nũndũ mbingĩ yu syĩ vaa, ona mbingĩ ti sya Tala, sikĩte kũka kwĩvitha kũu streetinĩ nũndũ wa kaũla syĩkwonw'a mũsyĩ. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Tala nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, kanisa wa ACK Diocese ya Kitui ũmũnthĩ nĩwatanĩa myaka 30 kuma wambĩĩa. Aineenea mbokanĩ ĩsu, Bishop ũla ũtongoesye diocese, Joseph Mũneeni Nzoka, nĩwaĩkĩĩthisye kĩthito kyoo kya kũkwata mbau masukulu ala me ungu wa kanisa vamwe na kũthanthangya mawĩa kana ũthũkũmi wa kanisa kĩsionĩ kĩu. Bishop Nzoka nĩwathingĩlĩĩlaa vata wa kĩsomo na mwĩana wa kĩveva nthĩnĩ wa kwĩkĩa mũsingi wa diocese ĩno. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Kanisa wa Anglican Church of Kenya, ACK, Diocese ya Kitui nĩwatanĩa myaka 30 kuma Diocese ya Kitui yambĩlĩlw'a, vala athaithi kuma diocesinĩ ya Kitui mooka vamwe kũtanĩa kyathĩ kĩĩ, na vala mambĩĩsya na kũthyũũka mũsyĩ wa Kitui na mbathi wonany'o wa ũtanu. Kyathĩ kya mboya kyatwaĩwe kanisanĩ ũũ wa Kitui kũlilikana kyalo kyoo kya myaka 30 mĩthelu. Bishop wa Diocese ya Kitui Mũneeni Nzoka nĩwakwatĩlĩla mũũngamo wa kanisa ũũ wa kũkwata mbau kĩsomo ungu wa masukulu ala me ungu wa kanisa ũũ, eiweta kĩsomo nĩkyo mũio mũlũmu wa kũalyũla isio. Eiweta nayo kanisa nĩyũmbanĩtye kwondũ wa maendeeo na kwĩana kwa kĩveva. Ĩkanisa ya ACK twĩ mĩvango mĩthĩanu, na ithyĩ yaitũ nĩ wholesome education, na wholesome education nĩ education ĩla ĩkwambĩĩa kĩlĩko, ĩkũka ngoonĩ, na ĩkũka mwĩĩnĩ, psychosomatic, ũkĩthĩa mũndũ w'onthe nĩwavikĩwa. Na twĩ na education secretary waitũ vaa, na twĩ na masukulu ala tũsponsĩte ma secondary na ma primary, na kũu kw'onthe tũneenete nesa, twenda efficient, effective boards, na alimũ masomethye syana nesa, nũndũ future ya Kenya ĩ mokonĩ ma kĩsomo. Bishop ũũ nĩwaweta mũvango wĩvo wa kũthanthasya kanisa ũũ na kwaka makanisa kĩvathũkany'o ungu wa diocese ya Kitui, ĩiweta ũtongoi wĩna mũũngamo ũmwe wa kwendeesya ũmwe na kũthũkũma isio kwa woni ũmwe. Twĩ na mũvea kwa Ngai nũndũ wa kũendany'a naitũ kwa myaka 30 kuma twatw'ĩka diocese. Kwambĩĩa mwaka wa 1995 na kũvika ũmũnthĩ nĩ myaka 30. Kwoou ũmũnthĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ myaka ĩsu 30. Aendany'a na askafu wa mbee, Doctor, the Most Reverend Doctor Benjamin Nzimbi, na aendany'a na askafu wa kelĩ, Right Reverend Josephat Wundi Mule, na asyoka avika naitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũendany'a naitũ myaka ĩsu yonthe. Ũmũnthĩ twenda kũtanĩa wĩa wa Ngai. Ngai nũthũkũmie na diocese ya Kitui, ithyonthe ta athaithi ma Kitui. Ngai atũtethya nĩ kana twambĩĩa cathedral ĩno ĩ vaa mbee waitũ, na twambĩĩa cathedral maumya malĩ yoo, maumya ũthwii woo, twenda kwĩkwatany'a na Ngai kwĩsĩla kĩthembeonĩ kyake, na twenda kũtangaasa wĩa wa Ngai nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Kitui. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Asyai ma amanyĩw'a ala methĩĩtwe maimina kĩlasi kya Form 4 na kwaĩwa nĩ ĩvuso ya kũendeea na masomo imanyĩsyonĩ nene sya yunivasiti nĩmathuthw'a kũmatwaa nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi kĩthitonĩ kya ũkwata ũtũĩka ũla ũtonya kũmatethya kĩũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ũlĩlĩnzĩ ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi kya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, kyathĩnĩ kya kũtuva amanyĩw'a ala meekie nesa mĩtianĩnĩ ya mwaka mũvĩtu, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kibwezi West, Michael Mũthembwa, nĩwawetaa kana ũtũĩka ũla amanyĩw'a aingĩ meũkwata nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi ta wĩthĩĩtwe na ũunĩko mũnene kwoo kĩũkwati. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu wa Ũlĩlĩnzĩ Secondary, Stephen Musau Silingi. Ken Mũlinge na maũvoo. Michael Mũthembo aineena kya mbee nĩwaweta ũtũĩka wa kĩũvundi nĩw'o kĩtina kĩnene kya ũkwati kwa amũika ala methĩĩtwe maimina kĩlasi kya Form 4 masukulunĩ kĩvathũkany'o ĩvindanĩ yũkĩte. Ĩvinda ti mwĩso kwa amanyĩw'a ala mamina kĩlasi kya Form 4 na makosa marks ma kwĩyĩũnga na imanyĩsyo sya yunivasiti. Ĩndĩ no meyĩũnga na imanyĩsyo sya kĩũvundi kwaĩlya ũnĩ woo. Unasikia kuna watu wanaenda nje kufanya kazi za mkono, na kazi za mkono zinalipa vizuri. Hapo tuko pamoja? Kwa hivyo, kile kitu ningependa kusema ni kwamba watoto wakimaliza shule Form 4, tafadhali, wazazi, tusiseme mtoto amemaliza shule. Huyo mtoto hajamaliza shule. Amemaliza tu stage moja ya masomo. Ile ingine ni kumpeleka aweze kupata, kama amepita vizuri kama hawa saba, aende university, asome, apate degree yake, aende afanye ile taaluma amepita. Na ile kiwango ingine, kama ameenda chini kidogo, labda ako na grade ya C con and below, huyo mtoto mlipeleke kwa shule ya TVET. Pale tuko na course mingi kama vile tumeambiwa, na tunaanza kuanzia level ya chini ambayo ni artisan, ambayo huyo ni yule mtu amepata D minor and maybe yule mtu amepata D minor kwanza level, mpaka level ile ya mwisho ambayo ni level 6. Level 6 ni ile tulikuwa tunaita diploma. Ndio maana nimesema mambo imebadilika sana. Kwa sababu kitambo ulikuwa unaongea mambo ya diplomas, lakini saa hii kwa TVET tunaongea mambo ya level 6. Mũthembo ũngĩ weta silikalĩ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũkwata kĩsomo kĩĩ kya kĩũvundi mbau kwa kũũngamĩa imwe sya ngalama sya fees masukulunĩ aa ma kĩũvundi. Serikali ina fund TVET sana. Tunasikia hakuna pesa, ni ukweli hakuna pesa. Si kila mtu anajua hakuna pesa, serikali inalia hakuna pesa. Lakini kwa TVET kuna pesa. Fees ya TVET ni 67,000, lakini large chunk of that money serikali huwanga inalipa. Hapo tuko pamoja. Yule mwanafunzi anastahili kulipa pesa mingi sana ni kama 12,000. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Ũlĩlĩnzĩ Secondary, Stephen Musau Silingi. TVETs, and I know that they are going to do well. If you take them to private colleges, you are going to pay a lot of money, and they are training the same things. So can you make sure that we take them to TVETs? Amanyĩw'a mũonza ma sukulu wa Ũlĩlĩnzĩ Secondary ala maneekie mũtiani wa KCSE mwaka mũvĩtu nĩmo maneekwatĩe ũthei wa kwĩyĩũnga na imanyĩsyo sya yunivasiti. And those students who are continuing, who are going to do Form 4, I know that you have your target. Can you make sure that whatever you get, you are going to get your best. Mũtongoi TV kuma Lĩlĩnzĩ, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ende mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na tũiminũkĩlĩlya nĩtũkwosa woni ũmwe wa mũndũ kwĩtwa John Mailu ayasya, ithyĩ nĩtũkwenda mũuo nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Nĩ saa 4 syatilĩka ndatĩka 5 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Waetawa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe tũkwendea ũtukũ wa kwaĩla.